Jérémy Laberge, de Saint-Grégoire, commandité par Pierre Dagenet et Fils. Le 47, Noël Laplante, de Saint-Grégoire. Le 38, Marco Marco, de Saint-Aubran, par remorquage Marco. On a le 60, Louis Gagné, de Sorel-Tracy, avec le garage Jean-Yann Auto. Le 94, Gabriel Biot, de Saint-Anicette. La foule, êtes-vous prête? Êtes-vous prête pour vrai? Mais ça, vous ne criez pas fort. Non, on met un spectacle pour les encourager. Ces gars-là, ils dépensent l'argent, du temps. Es-tu prête, Lauriane? On lève nos drapeaux, c'est prêt? On veut vous entendre de l'Austral, let's go! 3, 2, 1, démolition, let's go! Ah ouais les gars, se placent, ah ouais, Pas vraiment bien. On va de prise à droite, on va de serrer. Ah ouais, monsieur, notre carinier pour le proche des l'envers. Oh, notre 2 ans sont des sujets qui vont acheter une million de Saint-Louis avec la plus belle auto. Ça vient de Saint-Gané un peu. La cogne, ça fait des années. Let's go, on va de 108 pour Roger Renault, Alexandre Renault. Commencé par Roger Renault automobile. Ah ouais, les chauffeurs, on est ici pour voir le spectacle. Let's go, on veut que ça frappe. On veut que ça ferraille. Mais je sais pas la même chose. On a une belle piste qui est asphaltée. On veut que ça cogne, mes amis. Ah oui, donc. Donc là, de 25 ans qu'on va faire, ça va se faire bien continuer, s'encourager, ça va bien. Ah oui, donc, on continue, on veut que ça cogne, comment?